Bon alors, retour sur l'inhumation du chat, parce qu'en fait, là, je vais aller déposer une pierre, une grosse pierre, hein, parce qu'il a bien mérité, une pierre sur la tombe du chat. Parce qu'en fait, pour vous avouer les choses, hein, c'est que je m'en remets toujours pas de la disparition du jaune. On l'appelle le jaune. Alors, son vrai nom, son nom officiel, c'est Caramel, mais on ne l'a jamais appelé par son nom Caramel. On l'a toujours appelé le jaune. Alors là, je vais aller chercher une pierre. Hein, alors cette pierre, elle pèse très lourd dans mon cœur. Et en fait, c'est toute la douleur de mon cœur que je vais déposer sur sa tombe. Et cette douleur fera office de pierre tombale. Je ne veux pas faire dans le misérabilisme, le dolorisme. Je reste digne malgré tout, un maître de moi, et j'ai le sens de la mesure des choses de ce monde. Chaque chose a sa place en ce monde. Déjà, ça me fait quelque chose de retourner sur le lieu où j'ai mis le chat là, dans ce trou. Voilà, et c'est ici. Voilà, ça me fait quelque chose quand même. Hein. Ah oui, alors je voulais dire qu'aussi, parce que je n'ai pas le texte sous les yeux, mais je vais vous lire en voix off le texte que j'avais écrit pour ce chat. D'ailleurs, je voulais écrire également un deuxième texte pour déverser toutes mes larmes de manière littéraire sur ce chat jaune qui gît ici, à mes pieds, dans ce trou. Bon, elle n'est pas très grosse en fait, mais j'ai pas trouvé mieux. Enfin, ça serait déjà assez. C'est surtout symbolique, hein, on peut le comprendre. Hein. Aussi peu pesante qu'elle soit, elle pèse encore beaucoup dans mon cœur. En fait, je sais même pas si c'est ici ou si c'est là. J'en sais rien. Mais c'est l'intention qui compte. Voilà, il l'a bien mérité. Alors c'est la première fois de ma vie que la mort d'un chat me met dans un tel état et me fait un tel effet. Parce que d'habitude, je suis beaucoup plus détaché, plus distant, plus mature. Hein. Et puis là, il faut dire, ça fait 14 ans que je l'avais. Et puis je peux vous dire une chose, c'est que après ce chat, je ne pourrais jamais aimer plus aucun chat, aucun autre chat. Pour moi, ça serait comme une trahison d'aimer un autre chat. Et ce chat, je l'ai aimé comme jamais je n'ai aimé un autre chat sur cette terre. Et jamais, jamais plus, je ne pourrais aimer. Je pourrais aimer un autre chat. Et surtout pas un chien, parce que je les déteste, les chiens. Bon, celui-là, il est mignon aussi, hein. Il est tout mignon et tout, mais il n'est pas jaune. Il n'est pas jaune et puis il vient pas lécher dans mon assiette comme il faisait l'autre. Et oui, ce que je voulais dire, c'est qu'avec l'autre, avec le jaune, avec mon jaune, j'avais un rapport... ils sont bizarres. J'avais un rapport particulier, c'est que j'avais l'impression qu'il me parlait, on se parlait lui et moi. Et j'avais une fusion, vraiment une sorte de fusion, une communion entre lui et moi. Et il avait un miaulement, un miaulement spécifique qui m'adressait en certaines circonstances de la journée. Et je reconnaissais ce miaulement, il me pénétrait ce miaulement, et il voulait dire, précisément, il voulait pas dire seulement j'ai faim, donne-moi à manger, il voulait dire mon maître, je t'aime. Voici l'astre des gouttières. Plus personnellement, la clarté de mes nuits sans lune, l'éclat moustachu de mon foyer, la joie de mes jours de bipède éclairé. C'est un félin mince comme un filet d'eau, un chat plus beau qu'un corbeau, un rêve doux comme un rayon de miel, la personnification quadrupède du meilleur de l'homme, si parfaitement adorable que c'en est une âme, un ange de bonté animale, une bête d'intelligence, un fauve de tendresse, si adorablement incarné
que c'en est une éthéréenne conception, un chasseur de nuages doté d'ailes, un chercheur de songes bien inspiré, un infatigable coureur de chimères vives et de feuilles mortes, avec sa parure dorée et la lumière jaillissant de son front. Ce mistigris a des allures d'hôte céleste. Il a en tout cas, et c'est bien certain, les attributs rares et magiques de ces flammes qui enchantent le monde, entre l'espièglerie de l'enfant et les profondeurs du vieux philosophe. Ce pur morceau de sucre, mêlé de soleil, en fondant contre mon cœur, a donné ce merveilleux caramel. Caramel, c'est d'ailleurs le nom que je lui ai donné.